Nee, de Kabel. Moinsen. Ja, wo ji al sehn hebben, heff ik even weer en bietje filmt, ne? Un ja, nu nett bün ik an Water geven, wo man sehn kann. De Kalver hier, de hebben nämlich Dörst. De kriegen natürlich ok noch Melk, aver ok al Water. Un ja, denn mal kieken. Ik glööv, ik mutt dat Water foort ofstellen, sünst swappt dat hier foort över. En bietje Tiet heff ik noch. Aver neet mehr lang. So, foort gifft lecker Melk. Deswegen müssen wi jetzt den Troken en bisschen sauber maken. Oder wat heet wi? Ik mutt dat. Ji köönt mi ja neet helpen. Ji kieken ja to, ne? So. Heel vermeiden kann man dat sowieso neet, wiel de Kleinmosen dat immer weer vullkleien. Aver se mutten ja ok weer sülvst opdrinken. So. Nee, gifft lecker Melk. So, egentlich nehm ik immer för twee Emmers mit. Aver dormit ji dat ok sehn, nehm ik extra een mit. So. Ja, un wo ji sehn köönt, is dor trotzdem immer noch wat Melk drin, aver ja, dat kann man halt eenfach neet vermeiden. Ey, wat maakst du twüschen de Wellen? Wat is dor denn? Wullt du op Rad fohren? Nee? Is, glööv ik, ok stuur. Un lohnt sik sowieso neet. Wetten, dat gifft neet mehr. Geihst du weer in dien Iglu? Gahn wi hen. Kannst ok dor an Siet lang gahn, bruukst du. Musst du dor nu dörlopen? Geihst du hen? Ja, genau. Gah du man weer rin. Fangt an regen, ne? Nee? Ja, hier sünd moin Freten, ne? Na, du büst aver neeschierig, ne? Du ok? Ach, kiek mal, dor is Zicke. Zicke! Wat maakst du denn? 7, 3, 9. Oh, oh, oh. Du büst de Hame, weetst du dat? Ja. So, de Kleen sünd all mooi an 't Freten. Un jo, dat was 't sogor weer. Un denn bit annermal. Tschüss.